cum ergo sero esset die illo, uno sabbatorum, et fores essent clause, ubi erant discipuli congregati, propter metum judeorum, venit Iesus, et statit in medio, et dixitis, pax vobis, et cum hec dixiset, ostendit is eius manus et latus, gavisi sunt ergo discipuli visum domino. Dixit ergo is iterum, pax vobis, sicut misit me pater et ego mito vos, hec eum dixiset, insufflavit, ec dis dixit is accipte spiritum sanctum, quorum remiserites ritis peccata remitundur is, et quorum riteneritis retenta sunt. Thomas autum unus ec duodecim, qui dicitur Didymus, non erat cum is quando venit Iesus. Dixerunt ergo i ali discipuli, Vidimus Dominum. Ille autem dixitis, nisi videro in manibus eius, fixuram clavorum, et mitam digitum meum in locum clavorum, et mitam manum meam in latus eius non credam.